mutin ti nagpapayan na dati pagpagay mi kakaiso na nga si Mayat kasi mutin nagbanagan ng kakasi kami nga manalo ni napo. Nya pa itatat ti apitom mi kakasi kami manin apo basta nagadot ti gastos mi. Ay apo nya na ti bambanagan mi nga manalo nan. Awan sa bali amaramidan ti mannalon ani Pedro. No di iti agsinnaay ken aglingaling latan gapu tinamsaakan dagiti pagay na. Itinamnama ang makasapa ang makagapas ken makaalat tinapintas a presyo dagiti apit da. Namin pinsan daytoy anapukaw, gubay tinapasaran nga habagat. Irrigated area ti talon na. Rason nga idi nao di alawas ti Mayo, idi rinugyan na ti nagparaep. Kwati ko nag-akot barang no makalibtas ti kwati kalimidad ti kwa masungad ko nakamamta. Baro ta dajay ngamin kwa dajay bagyo ngamin ma'am kadwan namin nga dumdumteng ti bagyo ko last week ti August to September ma'am. So nga tamok makaligtas sakit ti dajay kwa dajay flowering stage na ma'am. May isang kwak ma'am ti purpose ko ngamin nga sinapa ma'am tano dajay to tiempo nga panag-aapit ma'am. Isunto mo ti pa kasapulan pa imot ti dagijay dadu mga tattao ma'am nga kwa nga apit ma'am na dardaras nga gatangan ti komersyante dagijay apit ko ma'am. Iti nakurang 2 hektarya aminolaan na ti pagay. Kaadwan ka dagiti pagay na ti addan iti flowering stage ken daksang gasat na tiyempuan ti habagat. Kanya mi ma'am nga manalo ma'am ako talaga nga makadismaya ma'am dajay gastos mi. Basta nagngato ti kwa ti presyo ti bugaso ma'am. Kada amin ma'am pati dagijay tangdan ti kwa ti krudo kada dagijay machineries ma'am traktor kada kuliglig. Talaga nakakadismaya ma'am daytoy ngamin apit mi ma'am ko dapat ko mga kwa nga makabawi kami ng ado ma'am ti logi ma'am ta dati nga rod kaste nga nakapayan na habagat met ken bagyo ti mga dimtengan. Jinti tuloy-tuloy nga panagtudo na ma'am. Matubungan nga dagitoy. Matubungan wan masarban. Datoy gamin pagay iti alas 9 aging gana alas 3. Nakalukat datoy. Datoy ma'am. Makitam daytoy adda paggudwaan na deta ni. Okay. Oh. Deta paggudwaan na ta ma'am agbingi deta aglukat. Basi kasyay. Tatano naglukat isuna kay madama ti todo. Sumrek ti danom. Okay. Madisrupt dayjay dawa datoy wan matubungan kunada ditoy. Tatan ma'am no natubungan madisrupt hantong agkargan. Isu nga adu ti uppes ma'am. Adda dagijay makalibas ma'am. Kalas pangarigan. Wan ti pakalasinan ta dayta ma'am, dayay aglipay. No naglipay ma'am, adda basit kargana retan. Ngem dagitoy nakatudo ma'am. Dagitoy nakatudo. Dagito ti maddama nga galala iti kargada. Dagitoy ma'am, dagitoy naududi. Dagitoy dattoy. Ayan ti asiteg dagitoy yan ti teltel na. Dagitoy. Dagitan to ma'am, awanto kargada dagitan, nandantog karga dagitan. Ken de kunada ma'am nga ratik. Agratik. Adda dagijay ma'am agkarga, nagkargada, ngem agningisit danton. Gibagas na. Wan ma'am. Manipod iti 2,654.77 hectares nga agricrop iti ili. 3.62 hectares ti totally damage. 68.25 ti partially damage. Wenno agbalor ti 1,444,370 pesos. Ken subject for validation ken approval daytoy. Kaadwan kadagiti apektado ti pagay nga aglawa ti 12 hectares. Beneficial ma'am kadagijay kairaraep kasi madamada nga agkwadagijay agdakkel. Ngam ti problema ma'am nakaruunay jay todo. Isu nga ti nagproblemahan tayo kadagijay kararaep dagijay submergent na isubmerge da na flood da. Ket ma'am no mabayag da nga ma-flood aglungsot da ma'am. Tipay may sang jay heavy nga siltation. No daragi jay kapudji kapig ka paspas ti danom nga aglabas, tugo na ti daga. Magaburan da madan-aran daragi jay. Ma perdidan ton ma'am.
Ken ti kadakkelan ti perwisyo dagitoy madama nga agal-ala ti bugi da, agbugi. Dagitoy ko natayo dadan ti reproductive stage. Agdawa, banag danto nga kastoyan, awantot karganan. Kasi ammo nga mabalinan dahi ti problema tayo ditoy, stage nga ditoy. Haan tayong ammo mabalinan nga simpaan. Awan remedyo nan kastanan. Orayom laengan no nyan ton ti banag nan, loss nan. Unlike kadagijay kay raraep, no dapay laeng extra nga bunubunda, mabalinda pay laeng nga sukatan dagijay nalungsot nga parte jay raep da. Iti biyang ti LGU, ada nakadadaan a libre nga hybrid seeds para kadagiti mannalon nga apektado amayat nga mangsukat kadagiti pagay da. Pag siyaatan na laeng, kaadwan kadagiti talon iti ili, in short iti PCIC ita asison. Kadagiti kaasping ni Pedro, dito'y dalaengan ang makaubot, uray kaskasano. At dapay manamnama nga inputs manipo Department of Agriculture, anayon atulong kadakwada. Numan pa ng ted perwisyo, kadagiti daduma aman nalon ti habagat. Beneficial met daytoy kadagiti mannalon nga da iti rain-fed areas, ken manarimaan pay laeng ti transplant da. Dua akalding ken may samet a baka, tinay maldit a mortality, seknan ti livestock iti ili. Kabayatan na, babaen iti inisyatibo ni Mayor Nina Bernos, iti probinsya nga Abra, ti laeng ili ti lapas, ti adaan seed producers, ti hybrid rice seed. Iti entero nga Abra, as of 2:30 p.m. iti August 10, umaboten iti 2.3 million pesos, iti perdisyon ti pagay. 2 million iti mais, ken 1.1 million pesos, iti high value crops. Jessica Boreta, Balitang Solid North.